Phainai 11 February salmarini bisingo haste haphang eba haste rwngbedekni bwkhaktwi Roman script ni sanmung twi mungsa saklaimung rwjakya hinkhe 12 February salmarini simi haste gwnangwi khwlaijaknai kotor choba. Phasalo BPHRO tangnogo kaisa kokthum panda khwlaiwi o saklaimung rwkha RSKC ni chairman Bikash Rai Debbarma. Roman script no twi paithago kotor choba o ongkhornani saklaimung rwkha Roman script for Kokborok Choba Committee. Aboni bagwi kaitham chidok mothano twiwi khajakha kaisa Joint Movement Committee. Oro sathai kwlaio Roman script ni sanmungno twi kaisani yagulo kaisa U-turn koklam sawi hasteni rwngsrwngnairokno kwbangma o khiklai tongkha TBSE achukphang Dhananjay Gon Chaudhary. Abono twi haste gwnangwi nukjakha kotor uphla kaphla. Abo hai kheno abono twi belaino kha dulaijak joto bodolni rwngsrwng mothani ojamarok. Aboni bagwi paithago Roman script no twi TBSE achukphang Dhananjay Gon Chaudhary ni U-turn koklamno sejai phainai 12 February salmarini simi khajak kwrwi jorani bagwi Assam Agartala lahar kotor tei railway kasunani damrokmung rwmani TISF. Abo hai kheno phainai 11 February salmarini bisingo haste haphang eba haste rwngbedekni bwkhaktwi Roman script ni sanmungno twi mungsa saklaimung rwjakya hinkhe 12 February salmarini simi haste gwnangwi kotor choba o ongkhornai kaitham chidok motha bai khajak Joint Movement Committee. Phasalo BPHRO tangnogo kaisa kokthum panda khwlai o saklaimung rwkha RSKC ni chairman Bikash Rai Debbarma. Chini je forum aro je khajakmani saltham salbrwi swkang, forum khajakmani kwtal kho Joint Movement Committee for Kokborok. Oro 37 organizations aro kwrwngsao phaikha, phainai i committee chwng khalaikha. Tei Kokborokni swithaini je choba, script ni je choba, abono bwskango twlangna bagwino i motha, i forum achaimani. Hwnkhe norok to saimanjak je thanai sapta kaisa romwi TBSE ni president bai belai khlai kok banglaijak, bo waisa khai sabo Roman bo allow khlainai, Bangla bo allow khlainai, waisa khe sabo khlaiya, tai waisa sabo khlainai, tai waisa sabo khlaiya. Hwnkhe motwi bini je, tamo hwnna bono, bini je wngkha swlai swlai thangmani. Abono twiwi nai to student rokni bisingo bo ore pore nangwi tongkha. Waisa motwi uansukjago, watwi tai juda uansukjago. Hwnkhe aboni bagwino chwng chongkha. Motwi khlai wairwi wai bini oro thangwi tai wngliya. Chwng phainai 12 tarikni simi movement o nokhosinai. Chini movement ni character tamo wngnai wngya, chwng taisa achugwi thik khlainai. Phiyaba movement le wngwi nang. Chini movement ni je sanmung rok wngkha, je dabi rok wngkha, number one, CBSE tei TBSE, i kainwi board o porikkhani je question paper tongmani, abo Bangla bai sapokmani hai Roman script bai bo sapogwi karinani wngthung. Okay. Number two, SCERT, borok class 1 ni simi class 8 jora Kokborokni textbook borok swnamo, SCERT. Tai Directorate of Kokborok and Other Minorities Languages, borok class 8 ni simi class 12 jorani je textbook tongmani Kokborokni, aborok bo borok swnamo. Borokni thani bo chini sanmung hwnkha khe taklaini simi Bangla script bai borok bijap sapoktwi, Kokborokni textbook sapoktwi, Roman script bai bo ma sapoknai. Abo wngkha chini second dabi. Aboni ulo dabi wngkha Script Selection Committee hinwi nai saimano, khoroktano twiwi je committee khajakmani, abono batil ma khlainai, swbai ma rinai. Tei kaisa dabi hwnkha khe Doctor Atul Debbarmani chairmanship bai Tripura o je Advisory Board for Kokborok Development Committee hinwi je board swnammani, abono swbai ma rinai. Abo Kokborok Development Committee ya, bini samung humungo chwng ja nukmani hwnkha khe abo Kokborok Destruction Committee. Sutrang o committee no immediately dissolve khlai ma rinai. Chwng mani abo. Omoni ulni dabi wngkha, taklaini bisingono Tripura government Kokborokni hamkraino kuchugo tisai twlangna bagwi in scientific way Kokborok Academy establish ma khlainai. Aborok wngkha chini santhai. Tai i santhai manya sak chini choba choli tongnai. Aswkno jotono hambai. Sir, tini TSF rok kaisa press meet khaikha, borok 12 tarikh ni simi Orminchus kami ni bagwi dophano hai. Bongni press meet to chwng khwnaya kho. Acha, acha, acha. Somorthon ya chwng bo to 12 tarikh ni simi nokhoi tongo. Chini nature of chini choba, abo chwng tabuk bo chongya kho. Phiya ba 12 tarikh ni simi chini choba wngnai. Okay, nature of choba bomtwi wngnai chwng achugwi chonglainai. 15 tarikh ni simi CBSE ni exam. To je exam rwnai rok. Nwng tamo khlai suniyan bagwi ba tamo kok Borokni thani chini kobokmung. Joint Movement Committee for Kokborok ni simi bongni thani kobokmung, kuno kirina kwrwi. Kokborok chini mani kok, chini kok. Kokborok tambai swijaknai swijakya, aro o sanani odhikar chini simi se, tei keboni odhikar kwrwi. Hwnkhe chwng Roman script baino swinai. Kuno kirina kwrwi, Roman script baino swidi, jara swina muchungnairok. Tam bagwi hwnkhe tabuk sak jora Kokborokno twma script bai swinani nangno hinwi kuno government notification kwrwi. O kok thaisa buji narwk baidi, kuno government notification kwrwi. Am bagwi jani ja muchungmani script bai norokni answer paper norok swidi. Norok Bangla script bai phano swidi, Roman script bai phano swidi, kuno kirina kwrwi, corona bo kwrwi. Sir, obo hai khe bar bar Tiprasa rokni je rwng swrwng tongnai rokno phemlokmani da kwlai ba rajniti haparo da Abo to phemlogwi tongkha ble. Tam bagwi hwnkhe obtwi sikri sokro khlaiwi o chwrairokni result jodi hamya khlaima hakai, bokni sara jibon bokni thinang to andra gundra o mwnago kwlai thangsinai. Abono naita dolsa borok. Hwnkhe chwng obo ma bujithai. Aro o kuno undru mundru, sundru mundru, oroi poroi wngnani kuno kwrwi. Kha kwrak khlaiwi norok Roman script bai swina muchung khe Roman script bai swidi, Bangla script bai swina muchung khe Bangla script bai swidi. Je script bai swikha hwnkhe kai norok sak sakno free ma tongo. Norok o script bai no swidi. Bad baki daityo chini. Je nokni sanmung sir, obo sabono sanwi tong norok tong? Tripura government ni thani. Tripura government ni thani. Tai TBSE ni thani. Sir, tabuk je waire waire Tripura Board of Secondary Education ni president jeta kok bar bar bini bukhuk kok swlaijagwi tongo. Swkango je khwnamani bini sakao kaisa kotor power bini sakao phinjagwi tongo. Hwnkhe tabuk to political power to, state ni power to BJP sorkar se. Hwnkhe o jagani je education department je nai tongnai, bini thani bini kok kwcham tamo tongnai? Bini thani to chini kok kwcharmung tongnai. Hasteo oroi poroi soproiwi ta tubudi. Tabuk chwng kwchang kwchang tonglaio. Kwchang kwchangni boyar sibi tongma jorao oro boyar kutung nuhunwi ta tubudi. Tabuk ruling party o Tiprasa MLA montri kwbangma tongo. Kwbangma lukurokni bisingo kok kasamung khai tongo, ruling party ni je Tiprasa montri MLA rok o issue no twi thaisa phano kok saya. Nini bwkhak twi borokni kunu kok samung Bongni thani bo chini kobokmung tongnai. Nini swkang kuk sinimung tamo? Swkang kuk sinimung wngkha nwng Kokborok sanai dophani borok. Abono ulo chini kubun sinimung ble. Hwnkhe nini swkang kuk sinimungno nwng jodi torjakya hwnkhe nwng kwmanai. Nini sinimungno tisawi narwkna bagwi, sakao tisai tonna bagwi jeta khlaina nang nwng khlaidi. Aro tam lachina tong, tam kirina tong. RSKC Motha, TISF, TSU tei TSF Student Organization bwkhaktwi Kwchang lama twi khe sanmung tisajakmani yagulo bo mungsa saktharmung naharliya haste rwngbedek. Phiyaba salnwini bisingo hasteni rwngswrwngnairokni bagwi kaham uansukmung naharya hinkhe phainai salo kotor jwngjalo kwlai mano haste rwngbedek tei haste hapang. Abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulni simi Salchangni kokthum, Chini Khorang.